et mis juhtub pärast surma, on ju. Aga sa ka ütlesid huvitavalt, et võib-olla see ongi nagu vale küsimus natuke üldse selle surma kohta, on ju, et siin on see pärast on justkui sees, on ju. Et mis see õige küsimus on siis? Ja jube raske, ma sinna raamatusse panin vist umbes 3 koos sellega kirja, et kui keegi saab, on inspireeritud ja saab häid mõtteid midagi, kuidas võiks vaadelda, mida küsida, võiks alati mulle kirjutada, eks ju. Sest seda kõige paremat küsimust ise ka otsiks, aga ühtemoodi mõtlesid, kui hästi neutraalseks tõmmata, et see kuidagi oleks nii, et põhimõtteliselt millega on tegu selle asja juures, et me oleme surelikud, et me ei tea, mis see tähendab, et kas seal on see pärast surma või mitte, aga mis selle nähtusega juures üldse, millega tegu on. Ja vaata, ühest kohast võib avada, et kui meil on teadvuse küsimus, eks ju, et kas nüüd, mis need surmalähedased kogemused näitavad, et inimene on justkui kliinilises surmas, aga teadlik kogemus läheb edasi ja mitte keha sees, et siis see küsimus läheb hästi kähku sinna, et mis see teadvus võib üldse olla, äkki ta on väli, äkki ta ei asu ainult meie aju sees, äkki meie aju ainult arvutab meil seda eksistentsi siin keskkonnas, et me siin vastavatele tingimustele vastaks, et võib-olla seal on mingi hoopis teistsugune küsimus, hoopis asjalikum, aga ütleme, et otsime alles. Ja see on tõesti selles mõttes, et mina tahaks ikkagi on ju, nagu ilmselt ka kõik inimesed tahaks mingit konkreetset nagu vastust või nagu, et mis juhtub pärast surma, juhtub see või ma ei tea, kas hing on olemas, jah või ei, on ju. Mis on teadvus on see, on ju. Aga ilmselt kõikidele nendele on sellised, ma ei tea, mingisugused vastuste kogumid või asjad, et sellel ei olegi nagu, esiteks on raske üldse küsida, on ju, ja teiseks on nagu raske vastata konkreetselt. Ja see asi, et mis me siin inimesena kogeme või kuidas meie aju oskab siin arvutada, et nagu ma selle terve peatükki ju pühendasin ka sellele, et see on sõnul seletamata olukord, eks ju, sa mingi tunned järsku nii palju rohkem, näed või koged nii palju rohkem, isegi see sõna, nagu me teame oma meeli, aga võib-olla see läheb just sealt kategooriatest välja, et võib-olla seda siia nagu keelelisse olukorda tuua ongi üliraske, eks ju, et see täpse ühe lausega või kas või ühe põhimõttega on jube raske paika panna. Aga siiski nagu vaadeldav probleem ja väga huvitav isegi, et mida saab rohkem selle kohta öelda või mida välja tuua ja pigem tunnetada, eks ju, et sõnadega saab viia sinna tunnetuse suunda. Ma mõtlengi, et kui tahaks jubedalt neid vastuseid teada, aga teisipidi on see vist nagu, et kui me saaks nagu ära vastata sellele, siis ei oleks põnev enam. Ja. Et siis kaoks see müstilisus ära. Ja nagu osad inimeste need sügavamad kogemused räägivad, et neid on, ütleme, et nende jälile saab aeglasemalt ja harvem ja neid sügavaid kogemusi on vähem, aga mõne inimesega, kellega ma olen, ütleme näiteks esimese intervjuu teinud, võib-olla tema veel üleskirjutuse sellest tema kogemusest ja siis mõnedega ka juhuse läbi, et kohtunud 2., 3., 4. kord ja siis hakkame neid sügavamaid asju arutama ja maailmas on ka, et inimesi on vahel see 20 aasta jooksul on mitu korda küsitletud, et siis kui jõuad selleni, et mis siis oli see, millest aru saadakse, eks ju, ja seal nii paljudel tuleb ka seda juttu välja, et siin nagu polekski siin ongi äge see, et me ei tea seda kogu pilti, eks ju. Aga see kogu pilt, ütleme, ma ei tea, terve maailma olemasolu, et ta lähebki nagu sellest nagu aju lineaarsest sõnadega väljendavast olukorrast väljapoole, eks ju, et see ongi nagu asjade olemus ja nemad saavad sealt niimoodi aru ja niimoodi seda kirjeldavad või ütlevad see edasi, et võib-olla see peakski nii olema, aga ikkagi, et seda ei saa nagu täiesti, ütleme nii, käppimata ka jätta, et seal on nagu väga palju huvitavaid asju tuleb välja ja mis puudutavad tervet meie elu, et kuidas siin elada, miks elada, mida ajada, et see kõik on ka seoses sellega, eks. Eesti esu.